Niki kula cek cerita lengkap tentang kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Diwalatil dahulu Nabi itu kan bangunan Masjid Nabawi itu kan pokoknya kayu napa kurma gitu Arab, kayu kurma dipasang di atas. Lah niku Nabi badhe khutbah ya namung ya Nabi berdiri terus nyekel napa? Nyekel napa? Soko. Ya pokoknya soko itu kepegang oleh tangan Rasulullah. Ketika Islam tambah maju terus wonten Bani Najjar menawarkan ya Rasulullah saya bikinkan mimbar supaya posisi Anda lebih tinggi. Walhasil akhirnya Nabi menerima tawaran itu, terus Nabi khutbah di atas apa? Nah, terus ini ditinggalkan. Nah, lalu masjid itu irsadja. Lahu ju'arun ka ju'ari isar di hadis-hadis. Masjid itu kayak ada suara tangisan. Wah, itu satu masjid. Makanya hadis ini mutawatir. Satu masjid kaget semua ini apa? Gitu. Terus akhirnya Nabi menjelaskan. Soko kayu iki nangis mergo saiki ra tak cekelak. Mergo saiki aku manggon mimbar. Terus Nabi punya kebijakan pokoknya kan ngetok. Kondak kok ning gone dudukan mimbar. Ben tetap dipakai Rasul. Terus kata Sayyidina Umar karena itu mutawatir disaksikan orang banyak. Harusnya kita-kita ini lebih menangis ketimbang kayu. Kayu ditinggal Nabi saja begitu tangisan. Itu ditinggal umat tenang. Ditinggal Nabi menapa? Nah, intinya gini ya, senang Rasulullah itu tidak semua redaksinya itu sholawat. Enggak semua bentuk senang Rasulullah itu redaksinya nopo sholawat. Kalau banyak baca, memang resminya sholawat itu ya seperti yang kita dalam sholat itu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali nabi. Tapi saya punya banyak cerita bahwa orang dicintai Nabi itu banyak juga yang redaksinya tidak sholawat. Termasuk Imam Ghazali, termasuk Imam Syafi'i. Ini saya ceritakan beberapa tiang sing mengekspresikan ya mahabbah dengan Rasulullah dengan ungkapan hadis sing khas-khase muhibbin, khas-khase yang senang. Iki diriwayataken Imam Ghazali saking guru-gurunipun termasuk Abu Thalib Al-Makki dugi nganti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Derenge kula mriki naskah mun kula cek kalian kitab Asy-Syifa itu karangan Qodiyat khusus fi madhi Rasulillah. Terus kula ada kitab sing khusus madhi Rasulullah kata termasuk Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Itu min awali hatta akhirih tentang madhah ning Rasulullah. Terus ini sing kula beto kula wonten raudhah ngatus khatam niku Alfiyatus Sirah. Alfiyatus Sirah nu karanganipun Abdurrahim Al-Iraqi. Terus gurunipun Ibnu Hajar Al-Asqalani sing nyarai Bukhari. Sinyarai Bukhari namanya sinten Ibnu Hajar Al-Asqalani itu punya guru jenenge Abdurrahim Al-Iraqi. Beliau itu ulama hadis paling terkenal gara-gara mentahrid hadisnya Ihya. Jadi tiap Ihya itu kan di belakang di bawah garis itu ada tahridnya. Nah niku oleh sinten Syekh Abdurrahim Al-Iraqi. Nah ketika beliau sepuh itu ya umumnya ulama sepuh itu tidak pede kangen dengan Rasulullah. Itu beliau terus hidup di Madinah. Hidup di Madinah, beliau tidak ngarang kitab-kitab yang kritis, yang cerdas, tapi ngarang kitab madhah. Sehingga Alfiyatus Sirah itu 1000 bait itu dikarang di Raudhah, Ar-Raudhah Syarifah. Di Raudhah yang sama mungkin. Kalau di Raudhah sesek ya teng Tujahal Mimbar. Kalau kosong ya teng Raudhah. Itu sebelum beliau wafat. Terus ketika beliau mau wafat sempat dijajakan oleh 300 ahli hadis. Nah, ketika Said Muhammad bin Alawi, Said Muhammad yang terkenal, Said Muhammad yang Mekah. Itu ketika beliau mau wafat, juga terakhir ngarang kitab itu mentakriri Sayyid Abdurrahman Al-Iraqi. Di terakhir karangannya Said Muhammad niku mentakriri Alfiyatus Sirahnya sinten Al-Iraqi. Karena beliau punya kenangan kitab ini dikarang fi madhi Rasulillah plus dikarangnya di Raudhah. Alhamdulillah saya kemarin haji itu kitab itu sempat saya bawa, saya baca di Tujahal Mimbar. Tentu di Raudhah tidak mungkin karena dosoan. Saya baca hatam ya min awali hatta akhiri. Najuman binten 1000. Tapi sebelumnya sudah tak baca di rumah. Namun mereka rasa nerkipi yang maksudnya mau paham di rumah terus. Kalau nerkipi akan barbar, no? Termasuk beberapa madhah yang bentuknya tidak sholawat. Tapi menjadikan tambah tasdek teng Rasulullah. Misalnya begini, ini contoh betapa takzim Rasulullah itu bentuknya ada sholawat.
Tidak harus ya, tentu selawat pasti baik, tapi tidak. Misalnya begini. Orang-orang kafir itu kalau bilang Muhammad itu gila, Muhammad itu majnun. Wah, Muhammad itu wong edan. Umumnya wong nyembah berhala, orang nyembah berhala. Tapi ada satu fakta yang pasti benar secara objektif bahwa Muhammad itu tidak gila. Ini ku semua sejarah sepakat bahwa Nabi itu berkali-kali diperangi oleh orang kafir. Bahkan tiap merangi Nabi itu pakai kekuatan super besar. Itu semua ulama menyimpulkan bahwa keyakinan orang kafir itu Muhammad itu hebat. Kalau dikira orang gila kan dibaroning dalan mati dewi. Jadi orang kafir itu kan lucu. Darani Muhammad majnun tapi nak merangi yang pasukan super kuat. Bahkan berlipat-lipat. Leo merangi wong sing diyakini dan kok gegere gak karuan. Jadi menunjukno bahwa wong kafir itu pengagum Muhammad. Sehingga untuk mengalahkan saja butuh pasukan apa? Besar. Muni wae nak Muhammad hebat. Orang muni hebat tapi ngakoni ya repot to Pak. Jadi gue lewat wong kafir nak merangi Nabi pasti pasukan. Jadi gue artinya darani hebat. Hebat. Jadi andai kan Anda ini orang yang objektif, tidak iman kepada Nabi. Tapi dari fakta sejarah ini menunjukkan bahwa orang kafir pun mengakui kehebatan Nabi. Buktinya ketika ngeladepi Kanjeng Nabi, mereka menyediakan pasukan. Berarti ketika mereka bilang innahu la majnun atau Muhammad majnun, mereka sendiri tidak percaya itu gitu. Buktinya akwal mereka tidak mendukung bahwa Nabi dikatakan apa? Majnun. Nah, itu seperti itu. Kira-kira seperti itu. Itu yang made. Made yang memantapkan iman, tapi bentuknya tidak nopo. Salah. Jadi banyak juga ulama yang mimpi ketemu Rasulullah justru karena fatwa-fatwanya yang memastikan bahwa Nabi 100% Nabi, termasuk itu. Enggak mungkin Muhammad itu majnun. Buktinya orang kafir sendiri sing darani Muhammad majnun, kalau perang ngadepi Muhammad pakai pasukan. Kalau mereka yakin betul bahwa itu fakta, tentu Muhammad dibarno. Mosok wong edan dimusuhi. Pakai pasukan apa? Nah, ini kalau suwun sing seneng kula, sing ngaji kula itu jadi memantapkan iman itu termasuk dengan cara-cara itu. Karena itu fakta yang lebih menjamin gitu. Gak mungkin lah Muhammad edan wong kafir sing darani edan wae nak ngadepi Kanjeng Nabi direwangi menghimpun apa sesuatu yang andikan tuh keyakinan yang faktual tentu gak direwangi begitu kan mosok ngadepi wong edan direwangi gegere makanya ini penting kalau orang itu banyak sekali yang meyakini seperti itu dan itu banyak yang ulama yang ditemuin Nabi lewat mimpi justru karena cara memahamkan umatnya bahwa Nabi itu orang yang luar biasa. Yaitu tadi dengan cara logika-logika seperti itu. Paham ya? Dengan logika-logika seperti itu. Dan seterusnya. Itu contoh kecil. Jadi sampai jangan ngira bahwa semua bentuk mahabbahnya Nabi itu harus diekspresikan lewat sholawat tunda. Banyak juga yang diekspresikan lewat satu logika yang menjamin bahwa Nabi itu as-shadiqil masduq. Ya orang yang benar dan memang harus dibenarkan. Karena Quran Islam wa ma sahibukum bimajnun bahwa teman kamu itu tidak gila. Itu ketika saya baca itu ketika ada seorang ulama menafsirkan am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Am yaqulu nabiyina inna. Apa mereka tidak mengenal Muhammad itu mulai kecil kan berkumpul di antara mereka. Dan Muhammad bersosialisasi di antara mereka. Lalu ketika Nabi dakwah diarani majnun dari wong kafir. Tapi itu tadi, fakta ini terbantahkan oleh perilaku orang kafir sendiri. Kalau dibantah oleh orang Islam kan katanya subjektif, wajar dong Islam ngelem Muhammad. Paham ya? Tapi nak wong kafir dhewe ngelem, buktine wong darani kan kok ape merangi Nabi pakai pasukan begitu besar, bahkan disiapkan secara matang. Berarti wong kafir darani Muhammad edan apa hebat? Hebat. Nah ini famin hadzal wajhi ketok sadaqallah ketika ngendikan walaqad na'lamu annahum sebut ini tuh qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayatillahi yajhadun. Qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Ngendikane pangeran. Aku iku rahmat Muhammad. Kowe iku nak dikomentari wong kafir kowe edan, kowe tukang sihir kowe ya susah kowe menungso.
Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Aku tahu betul psikologinya wong kafir enggak ada di hati orang kafir mendustakan kamu. Tapi dasar uteke wong kafir bi ayatillah napa ayat hadis. Itu jelas Allah piyambak dawuh fa innahum la yukadzibunaka. Orang kafir itu tidak mendustakan kamu Muhammad. Itu tadi buktinya mereka darani Muhammad iku majnun. Lho nak darani majnun kan dibaro mati ning dalan, dibaro keluyuran ning dalan. Darani majnun tapi nak ape merangi menghimpun. Pas. Iku darani hebat apa itu? Nah, iman sing model ini itu banyak yang dipakai ulama. Sehingga Muhammad itu diakoni hebat tentu oleh orang Islam dan bahkan oleh musuh. Paham ya? Terus niki kula suwun lewat logika ini imane jenengan tambah. Apalagi memang Allah jelas-jelas memaklumatkan fa innahum la yukadzibunaka bahwa orang-orang kafir itu sebetulnya tidak mendustakan kamu. Paham ya? Terus itu diantaranya macam-macam ekspresinya sahabat, ekspresinya tabiin atau era macam-macam lah era atau era kulo. Kabeh punya cara sendiri untuk mentasdek kepastian bahwa Nabi Nabi as-sadiqul. Paham ya terus. Ada sampai kudu iman ya, sampai ulama kudu iman termasuk cara-cara pandang tentang Rasulullah. Jadi di antara yang dipilih Imam Ghazali dalam kitab Ihya meriwayatkan apa cara pandang Sayyidina Umar tentang Rasulullah. Kalau waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sumi'a ba'da mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yabki wa yaqulu. Walhasil ketika Nabi wafat di antara yang bisa masuk dekat jasad Rasulullah itu Sayyidina Umar. Ketika beliau sudah dekat sekali dengan jasad Sayyidina Umar wa yaqulu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Demi bapak kula, demi ibu kula ya Rasul. Ini yang ngendikane wong Arab khas Arab. Wong Arab nak memulai sesuatu yang dramatis dimulai napa bi abi anta napa wa ummi. Lakot karena teman-teman ana apa jibun apa kayu, batang kayu, nggih kayu napa jeneng kurma lho kayu. Nggih kayu napa mawon jibun kayu. Tak tubuh ingkang khutbah panjenengan anasa ing manusa alaihi ing atase jibin. Falam maka sura mongko semangsane akeh sapa anasu manusa. Kita peta mongko ngalap panjenengan mimbaran ing mimbar ya terus mimbar teng khotib-khotib. Litus mi agum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Fahana mongko nangis apa aljisu apa kayu. Sifirofika krono pisah ambek jenengan. Hatta ja'al tasinggo damel panjenengan yada kaing tangan panjenengan alaihi ing atas sisin. Fatakana mongko menang apa gitu. Fa ummatuka mongko te umat panjenengan iku kanat ana sapa ummatuka iku aula luwih utama. Bilhani ini kelawan nangisi ilai kamaring panjenengan. Lama farta semangsane misai panjenengan guming anas. Terus niki kula cek cerita lengkap teng kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa. Di walhasil dahulu Nabi itu kan bangunan Masjid Nabawi itu kan pokoknya kayu napa kurma gitu Arab. Kayu kurma dipasang di atas. Lah niku nek Nabi badhe khutbah nggih namung ya Nabi berdiri terus nyekel napa? Nyekel napa? Sapa. Ya pokoknya soto itu kepegang oleh tangan Rasulullah. Ketika Islam tambah maju terus wonten Bani Najjar menawarkan ya Rasulullah saya bikinkan mimbar supaya posisi Anda lebih tinggi. Padahal akhirnya Nabi menerima tawaran itu terus Nabi khutbah di atas apa? Nah, terus ini ditinggalkan. Ya, lalu masjid itu irsadja. Lahu ju'arun ka ju'ari isar di hadis-hadis. Masjid itu kayak ada suara tangisan. Wah itu satu masjid. Makanya hadis ini mutawatir. Satu masjid kaget semua ini apa? Gitu. Terus akhirnya Nabi menjelaskan. Soko kayu iki nangis mergo saiki ra tak cekel aku. Mergo saiki aku manggon mimbar. Terus Nabi punya kebijakan soko itu kan ngetok. Kon ndak kok ning gone dudukan mimbar. Ben tetap dipakai Rasul. Terus kata Sayyidina Umar karena itu mutawatir disaksikan orang banyak. Harusnya kita-kita ini lebih menangis ketimbang kayu. Kayu ditinggal Nabi saja begitu tangisan. Itu ditinggal umat tenang-tenang. Ditinggal Nabi menapa? Makanya ada ulama yang lucu. Termasuk banyak istri saya itu sholat 5 waktu itu kunut semua. Tapi aja nembak. Ibu juga tak omong, tapi aku teranut. Banyak. Karena nganggep kapundutnya Nabi itu musibah. Jadi saiki ya musibah terus, Nabi kapundut terus. Jadi ya banyak memang ulama yang kunut 5 waktu itu banyak. Sama pernah dengar kan? Kiai yang kunut apa? 5 waktu. Karena nganggep musibah.
Kabudute nabi musibah, kabudute kiai musibah. Lah tapi janjian ra kono. Lah kabudute wong dolim berkah dadi aku eling-eling wae kan. Yang mati kan gak wong saleh tok, wong dolim sing mati apa? Kira-kira. Lah aku eling matine wong dolim, kan berkah bagi umat matine wong dolim napa? Enggak, tapi itu logika yang dibangun di Dina Umar. Jadi intinya kita kudu isin. Kudu isin wong wit sing ra ndek akal ae tangisan pirsi sampai Rasulullah, kita sing duwe akal ketika Nabi Farok tahum ketika Nabi engkau memisai kita biasa-biasa saja. Fa ummatu kakanat aula fi khanin ilaika lamma farok tahum. Bi anta wa ummi ya Rasulullah qad balagha. Teman-teman tumeka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dewe Allah. Apa anjala ento gawe sapa Allah taala to ataka ento ating jenengan. Digawe to atau ing padha ning taat ning Allah. Sungguh jenengan luar biasa, bahkan taat ning jenengan itu dianggap taat ning Allah. Faqala azza wa jalla mayyuti rasula faqad ata Allah. Man disabani wong yuti ku taat sapa man ar-rasul ing rasul. Faqad ata amangka teman-teman taat sapa man Allah ing Allah. Di wong sing taat ning Rasulullah iku otomatis taat ning Allah. Jadi kamane itu sungguh luar biasa. Wong taat ning gone manusa, piye wae Rasulullah itu manusa, tapi taat ning Rasulullah padha mek taat ning gone Allah. Itu luar biasa. Mulane kula suwun nggih. Jenengan nak salat iku sing tenanan. Senajan to pisan tenanan iki liyane salat rutin lah, pisan tok salat tenanan wis wae. Dibang bolak-balik nganti bar rong tau tenanan, Pak. Mboten iki tak ijazah tenan. Saya itu baca bukunya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus baca Abu Yazid Al-Bistami ngendikane ngene. Lau sofat li tahlilatun wahidah ma balaitu ba'daha. Umpama aku tau nglafadzno la ilaha illallah pisan tapi bersih. Nggih pisan tapi napa? Bersih. Iku aku ora urusan bariku ora ndek amal liyane. Karena enggak mungkin la ilaha illallah sing ditampa Allah kemudian sampeyan kalah ambek dosane sampeyan, kalah ambek liyane gak mungkin. Ning donya iku nganti tok akhirat ora ana barang sing bakal ngalahno lafaz Allah. Tapi syaratnya bersih. Termasuk syaratnya bersih ngaten jare biya jelas itu. Syaratnya ora ana hijab. Lah hijab iku apa? Yo hijab ora ana kowe, yo ora ana ngamal. Ya angel jare akhir ora ana kowe, ora ana napa. Jadi kena muni ngene, Gusti kula ngapatno la ilaha illallah. Kula iku sapa jare. Wong manusa ora wujud, sing wujud namung Allah Subhanahu wa taala. Manten kula niku ya kowe nak ngapatno kudu ngene. Gusti lewat rahmate jenengan lan lewat hadiah jenengan teng kula lan lewat hidayah jenengan teng kula ngapatno la ilaha illallah. Tapi nek nang atimu ben bus warga ya ora sido bersih meneh. Iso kae angel. Kula sing ulama latihane kangil. Mulane kula mantep nate nglapatno la ilaha bersih. Mergo nate ra latihan. Mulane kula nak ndonga Gusti tapi kula nate zaman ali itu ora dikarep kok. Dadi ya muga-muga pating cilik napa ditampa. Tuwa gak kan karep. Tuwa gak kan napa? Mulane nak salat istisqa kok ngejak dadi cilik. Kiai ini rapat di Madinah napa? Di salat paling menyinggung orang banyak itu kan salat istisqa. Karena kaifiahnya ngejak caci cilik mek sapi mek wedhus, Pak. Jadi kiai dhewe ora dipercaya gitu gitu. Tengah biasa salat istisqa, Pak. Agak to gitu, kan ngejak napa? Caci cilik mek napa? Sapi wedhus. Lu pernah nyata. Niki kita nyata. Soalnya itu juga di satu kampung, Pulau Melek. Pulau anu masuk kiai terkenal Jangan Melek, tapi Jangan Melek yang Islam bang, bisa saya balik. Kebetulan sing khotibe kiai terkenal Jangan Melek, tapi terkenal ngalim. Ada sapi tiga, wedhus tiga, adalah begini udah. Baru begini udah kiai ini kan ngomong, cuma mau masjid, cuma anak udah, ini orang krono wong, krono wedhus bek sapi. Pergo iku sing karuan ra dosa. Bingung ngasih ngumumno. Aku ngono. Iya, Gus. Yo ngumumno bener cara aku. Iku bener. Ya kan kalau ulama kan punya perhitungan, ben wong ora ujug, ben ora sombong. Sing karep ora dosa kan wedhus, sapi, kucing. Pokoke bangsa iku lho. Tikus sing ora mlebu. Ketika itu kewan fasik. Ada 5 kewan fasik termasuk tikus, ulo iku ora mlebu. Paham ya? Tikus, ulo, dido, gagak. Bukan itu. Apa kan? Galamu lagi pokoknya apa? Apa tak? Saya disebut Nabi loh. Jadi
Tetep ora sing masuk. Ya. Kalau tinggi, soalnya bangsa lima itu tikus, gagak, pulau, akrab loh. Ya, itu bahasa Arabi malah itu Jawa. Buatan macam itu tenang. Bilang misalnya sampai tauhid kok iso bersih iki, misalnya sampai ana udan sedurunge istisqa, kok pangeran iso melehno. Zaman kowe rong istisqa ya tak kei. Misalnya sampai saiki tuwa duwe hizib terus gak disantet wong. Lu zaman rong duwe hizib yo urip ganti saiki. Berarti zaman rong duwe hizib yo wis selamat. Zaman saiki kena ora mangan mati. Tapi zaman kowe dadi janin ora mangan nganggo sisteme pangeran kita ketu. Jadi intinya setiap logika yang dibangun manusia itu pasti dibatalkan demi hukum Tuhan. Mbok khilaf dhewe ora kena. Tapi kira percaya syariat yo keliru. Jadi percaya teman-teman yo keliru. Ya wis ngene. Mulane paling bener wiridan ya subhanallah mau suci pangeran ora karepe. Ini bukti paling nyata kan iki. Misalnya Nabi Adam itu pernah dimaki-maki Nabi Musa di alam roh. Karena semua nabi itu tidak meninggal. Reputasi pertama Nabi Musa maduin Nabi Adam maki-maki Nabi sinten? Pak, jenengan dipilih pangeran, nganti malaikat kon sujud. Salah barang lho opo? Gara-gara jenengan kita mlebu swarga kangelan. Umpama jenengan ra salah habitat kita jadi swarga, gak perlu ngamal wis lahir mati ning. Lha umpama Nabi Adam gak salah sampean lahir gak ning dolanan swarga ora tau nglamar kerja ke top map, ora tau utang. Ora tau ngajono kredit, paham ya? Ora tau rapi, ora tau pegatan, babon wae bisa dari anu sudah. Lho cara logika umpama Nabi Adam gak salah uripe sampean ning ndi? Urukan gak elek ini kan dadi mbuh-buahan. Mustafa ya dadi tua, ora dadi wanen kan habitatnya apa? Jadi Nabi Adam orang paling salah. Kenapa kita harus hidup di dunia? Gara-gara salah ya. Nabi Musa diomong. Jadi Nabi Adam ya Musa kalimah wa kowe kalimah wa kowe maca ning Taurat. Nggih. Ning Taurat itu keterangane piye? Nggih, pokoke Allah pegawe Adam sok ben critane terus salah. Niku ditulis pangeran sedurunge 2000 tahun sangka jenengan digawe lha iki ora catetane. Nek aku ora salah malah pangeran catetan iku salah. Dadi pangeran nurono Taurat iku 2 tahun, 2000 tahun sedurunge Nabi Adam iku di antara skenario niku Adam digawe, terus salah. Karena salah akeh wong akeh, terus akeh wong akeh lu akeh wong salah, wong ngutus nabi. Jadi skenario nabi yo batal, skenario macam-macam yo batal kabeh. Umpama Nabi Adam muga intinya Nabi Adam membuni wis kodok-kodok. Wis apa? Jadi kowe ora percaya Nabi Adam metu krana salah ya keliru. Piye cara syariat Nabi Adam sinten? Salah. Tapi kowe nyalahno Nabi Adam perkara salah ya keliru. Skenario Tuhan ya memang mane kula nyuwun sing ngaji kula jogeman donga sing macam-macam sing ora ana sunah Nabi. Mergo apik lan ora ana sunah Nabi rawan keliru. Ngene kuwi misale rukin donga Gusti kula pun dadi wong sugih sing rumah saya tim 100. Itu berarti pangeran kudu mateni wong 100 ben dadi yatim. Engko terus di rumah ruhin. Sawangane apik tapi mateni wong pinten? 100. Nak pangeran kok gak mateni wong 100 diyatimno berarti dongane ruhin gak man. Enggak ada misalnya Robin tunggu Gusti, kalau pun jadi wong apik hormat wong yatim 100. Kepengen mustajab kan pangeran kudu gawe yatim pinten. Kudu mateni bapake pinten. 100. Mana jogeman donga sing gak kuwari, tetep rawan salah. Saleh donga Gusti kalau pun dadi kiai, sing santri nek tapi kan kudu gawe wong goblok wae. Bariku kowe kiai, paham. Terus mulai donga sing kuwari sae, dadi gak perlu tanggung jawab. Saleh kula takoki pangeran, "Hak donga apa?" Karena dinafsi asana bila pertiasan. Nek ora perlu ana konsekuensi, pokoke lapate ngoten warane jenengan kan gak perlu ditakoni. Tapi kalau donga kreasine jenengan pasti nanti ya rawan ditanyakan kan dan Anda pasti gak ada alasan. Misalnya kayak jadi KPK. Gusti saya ingin jadi KPK yang bersih, menangkap semua koruptor. 1000 koruptor target saya. Berarti pangeran kudu gawe 1000 koruptor. Karena kalau gak bikin 1000 gak ada yang ditangkap kan? Paham ya? Begitu betul. Lan nak dungo ora usah ngono. Iki lho men dadi wong saleh karo jenengan. Wis ngono ora usah. Paham. Wis pokoke ora usah nerangno pengiran karena rawan salah.
Mana polisi malah rawan salah mana. Gusti kalau pun jadi polisi saya menangkap bajingan saya, berarti pangeran juga bajingan betul. Ketangkep. Lha iku resiko itu. Mulane ulama sepakat khusus donga iku gak usah kreasi. Nah iso sing kuwate. Nah ra sing kuwate sing awam dhewe wae. Gusti kalau ben dikek akeh ora usah kok maca ayate mesti terusno kok mateni sinten. Bapak ya wae terus. Ya semoga ora usah ngomong ngono wis. Paham ya, jadi ini cerita guyon tapi tenang gitu. Terus ada masalah-masalah antarane kodok dari pangeran itu di sisi sebelumnya kejadian alam raya. Nah itu alam raya diatur besare. Jadi Nabi Adam kok salah nemen piye wae semua kesalahan iki gara-gara Nabi Adam nyoro Nabi Adam tertang. Ana ulama walim gak tahu nerang Nabi Adam. Saake Nabi Adam. Ora tau mbok Fatihah men bersalah. No mergo. Mulane akeh kiai melarat dari kualat Nabi Adam. Ke kiai ku wong paling tukang cerita salah Nabi Adam. Lah Nabi Adam sesuai gelo. Wong gak menceritakan salah bapak. Ora dadi kiai ora pati seneng cerita Nabi Adam. Perkarane critakno salah bapak. Nabi Adam ora bapak. Amen mbok critakno. Napa? Salah. Lah wong bapake kok mencerita apa? Salah. Jadi dia biasanya nyalahno Nabi Adam kon tobat wami ku rada angel rezekine kok kualat temen cerita sinten. Salah sinten? Nabi Adam. Lah anak terpaksa iya bareng iki cerita wau. Ternyata kesalahan Nabi Adam ditulis teng kitab-kitab suci 2000 tahun sedurunge Nabi Adam di. Nah, ngono Nabi Adam salah ya sesuai skenario ngono ae. Salah sesuai rencana. Salah iki trono nek dene kon merano salah. Nah, kon merano apa? Ora salah tapi kon merano apa? Salah. Tapi kowe kudu percaya syariat, kowe salah Nabi Adam ku gak nurut. Tapi ora nurut sing kowe kudu percaya muhakkik karena iku didesain pangeran. Terus putih kowe subhanallah, wae kita ora roh menapa subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Terus sambo jero-jero. Mulai Nabi Sayyidah Aisyah nate perang mbek Sidina Ali. Bareng berperang Sayyidah Aisyah kalah. Mbek Sidina Ali kon nuntun tiyang. Cara mriki kan nuntun khensehin. Umil mukminin tuntun. Sidina Ali cek umil mukminin tuntun. Dituntun. Ya kok iya. Padahal Sayyidah Aisyah sak urip-uripe ora tau nyebut Ali, saking mangkele. Nak muni rajul, muni napa? Rajul. Tapi gara-gara kepeksa nang takok nyebut Ali deh. Kan ceritanya ngeten ya. Terus ketika hadisul ifki niku Sayyidina Ali gak nuduh Aisyah. Cuma ngendikan ngene ya Rasulullah, ora tak mbok pikir Aisyah bener bu. Wong wedok liyane kata, kok Aisyah terus gelo ora berber. Wong darah. Jadi orang nuduh tapi nyarano Nabi, ora tak pikir ya salah sih bener gantos mau. Repot to. Omongan kok ngono. Aisyah gila deh, Bu. Walane dhewe nak nyritakno pas kanjeng Nabi gerah iku. Yuhada baina Fadl wa Rasulin. Nabi pas gerah dipangku sing sitok digawa Fadl bin Abbas baru juwil maksudnya ya ali wae ora wis pasir ning al-hadis nang kira Isa muni rajul sinten Kanjeng Nabi gerak sing nilai Fadl wal Abbas baru juwil maksudnya yo ali wis pasir gara-gara dikomentari wanita siwaha kasiro wis liyane napa kata dadi wong gelo oleh ora Isa garwane Nabi ki napa ora kula wong daran koken alim bang kula yo gelo nganti mati karena itu merusak kebenaran, merusak apa? Alhasil bareng dituntun wek saya rajul mau digangan Ali. Kan takok ya, takoki umil mukminin. Ayyur ashabi Rasulillah afdal, yang paling utama nu sinten? Ya ummul mukminin. Man afdalun nas. Bagian riwayat yang paling afdal nu sinten? Iku ibarat itu jawab muni Ali. Kan kita dijawab rajul. Dijawab Ali. Niki mirip ceritanya Nabi Musa bin Abi Terus tak 5 ada harap dia umat mukminin. Kok jenengan perang? Saya Aisyah mungkin terus. Kok jenengan perang? Wong paling afdal cara jenengan perang. Ya, 5 ada waladat ka ubu. Lalu dilero boom lah opo kuwi ra karep. Kuwi ra karep. Dilero boom lah. Wah niku kodok kodar. Tadi niku apa? Modho iki ya kodok kodar. Masalah karep perang tapi jadi dari kota-kota oleh tinggal alasan nak wis mentok. Mergo salah nak mbok imani teman-teman. Sing nyebabno keele, ane kurbane Nabi Adam.
Ya ana kejahatan ning dunya macam-macam iku mergo wong medun ning bumi. Medun ning bumi mergo salahe. Ane saiki cukup mangke cerita Nabi Adam ora tau mbok pate dak ayo amen critakno napa. Lah kula putus sejati bela Nabi sinten Adam. Nah tak bela kan lewat kodar kan kula bela sinten. Nah kula ora disayang perkara ne bela sinten. Ane mulai sakniki nek cerita Nabi Adam salah iku plus tak kodar ben nggo kafarah nggih napa? Nggih napa? Kafarah. Cukuman mau cerita Nabi Adam mati ini manis kuat, gara-gara digodho bojone ra kuat. Wong lanang pengawetan wong wedok, tapi ora ditutup mek wau sing kodok kodar wae. Iku bahaya kualat no. Rasane kiai kualat meneng rasane sinten? Nabi Adam sik bapak. Kula nate, Gus kula urip kula agak megara ngrasani bapak. Pun nate, lha Nabi Adam apa? Nabi Adam ngono apa? Paham itu terus iman ke kodok kodar penting ya tapi gini wae ojo sampai meruntuhkan syariat ampun sampai meruntuhkan apa